Halo pemirsa, Anda kembali menyaksikan informasi terkini Jambi 28 TV bersama saya Agus Sorendabar. Pemirsa, tenda pengajian di Pondok Pesantren atau Ponpes Al-Hikmah 1 Dukuh Benda, Kecamatan Silampung, Kabupaten Brebes, ambruk diterjang angin kencang disertai hujan deras pada Minggu sore. Akibat kejadian itu, dilaporkan puluhan santri luka-luka tertimpa tenda. Detik-detik tenda pengajian Pondok Pesantren Al-Hikmah Benda ambruk terekam video amatir warga dan viral di media sosial. Salah satunya diunggah akun Instagram @insta_bumiayu. Dalam video, tenda berukuran besar dengan atap dari seng ambruk saat hujan deras disertai dengan angin kencang. Tanpa sejumlah santri berusaha menyelamatkan santri yang terjebak dalam tenda. Saat kejadian, para santri tersebut sedang mengikuti haflah akhirus sana atau perayaan akhir tahun santri yang telah selesai menjalani pendidikan atau masa studi. Pemirsa, demikian informasi terkini yang dapat kami sampaikan untuk Anda saat ini, dan nantikan kami kembali dengan informasi terkini lainnya. Saya Agus Sorendabar, sampai jumpa.